Eleni mae Cymdeithas yr Iaith Gymraeg yn daslu phen blwydd yn 10 oed, ac na fydd na'r un dasliad arbennig i nodli'r achlysur hwnnw, heddiw fe ddaeth cannoedd o'r aelodau ynghyd yma i bafiliwn y sir yn y Drenewydd. I drafod rhywle ar draws 520 o gynigion, fydd yn sail i bolus i'r Gymdeithas ar gyfer y flwyddyn nesaf. Ond yr hyn allai fod yn angenrheidiol i sicrhau mynediad i'r tŷ. Diolch yn fawr. Mae bleser gyda i gynnig Gai weld yr rhai sydd yn erbyn, sgolwch chi'r yn dda. Wel, felly mae hwnna wedi cael ei gario yn ddiwrthwynebiad. I mi mae'n fater o bwys, efallai y mater pwysicaf o lle'n bod yn diogelu'r iaith Gymraeg a buddiannau Cymru. Nid rhyw gêm i ymgymryd â hi yn ysgafn galon mo brwydr yr iaith. Dylai pawb sydd yn ymhel a chenedlaetholdeb yn ein gwlad fod o ddifri. Mae'r cynnig hwn yn gyfrwng i roi her i aelodau'r gymdeithas hon. Rhaid i ni fod o ddifri, ac os nad ydyn ni o ddifri, cystal i ni rhoi'r ffidil yn y to. Ond hoffwn i ddim gweld, a hoffwn i fy hunan byth ymuno â unrhyw fath o gymdeithas lle mae set o reolau, ac unwaith ydyn ni yn y gymdeithas yn dŵad â rheola ac yn trefnu rhyw fath o amoda pendant i aelodaeth, ydyn ni'n dieddol ac mae peryg i ni fynd i dueddiadau ffasgaidd yn y pen draw. Fyddwn ni'n hoffi gweld corff fel y Senedd yn cyfarfod bob un o hyn i dorri aelodau allan. Dafydd Iwan, ar Heddiw neithiwr, oeddech chi'n dadlau'n gry iawn dros y cynnig yma sy'n gofyn i bobl ymrwymo i gario polisi i'r gymdeithas allan. Ydych chi'n siomedig fod y cynnig hwnnw wedi drechu heddiw? Na, ddim o gwbl. Nes i ddim dadlau'n gry o'i blaid. O'r unig beth nes i oedd amddiffyn safbwynt yr un oedd wedi gynnig o yn gymaint ag nad y bwriad oedd bod yn un beneithiol, ond ceisio cael aelodaeth oedd yn cymryd aelodaeth o ddifri. Ond roedd hi'n amlwg bore yma bod y mwyafrif llethol yn credu fod y math yma o ymrwymiad o hiarnaidd yn beryglus, yn gychwyn alle fod yn arwen i bethau dueddiadau beryglus, ac fel y gwelswch chi, gath y peth i drechu, ac yn sicr dwi o ystyried y peth a phopeth ddweud yna bore yma yn sicr yn cytuno â hynny. Mae yna gynnig arall ger bron sy'n galw ar ei aelodau'r gymdeithas ymddwyn yn weddaidd ac yn barchus pob amser. Ydy hyn yn elfen o ferniadaeth ar ymddygiad aelodau'r gymdeithas? Wel, dych chi'n gweld, mae Cymdeithas yr Iaith Cymraeg yn dueddol o gael ei beio am gynifer o bethau heddiw ar ôl ysteddfod er enghraifft. Falle un rheswm yw bod cynifer o bobl ifanc am bob math o resymau yn gwisgo tafodau ddraig ar grysau ac yn cael hwyl fawr, a llawer ohonyn nhw ddim yn aelodau. O'n i'n prynu tegan diwrnod o blaen i'r mab, ac yn y siop oedd 3/4 y siop yn llawn o deganau rhyfel, milwyr a gynnau a death ray guns ac yn y blaen. A mi fydde'r bobl sy'n cyhuddo ni o fod yn dreiswyr wrth i bodd yn gweld i plant yn chwarae efo offer rhyfel, wrth i bodd yn gyrru plant i'r cadets i ymarfer i fod yn filwyr sy'n bobl sydd wedi cael ei dysgu i ladd i gilydd. Dyna di'r bobl sydd yn cyhuddo ni o fod yn dreiswyr. Wel, byddwn ni'n dweud, ydych chi'n gweld, bod rhaid bod yn ofalus ynglyn â diffiniad o beth yw trais. Nawr, mae rhywbeth fel symud arwydd ffordd oedd ddinistrio fe neu falu camera teledu i mi yn niwed i eiddo, a dyna ydy o'n syml. A byddai gynnwys e mewn diffiniad o drais yn gwneud y diffiniad o drais yn y marn ni yn un mor eang fel i bod e'n ddiystyr. Mi fyddwn ni'n diffinio trais mewn gwirionedd fel cario allan weithred neu bygwth weithred sydd yn mynd i beri niwed corfforol neu feddyliol i unigolyn. A
dyna I mi ydy beth ydy trais. Gwrth gwrs mae hynny'n golygu bod rhaid chi dorri allan beth hefyd rhoi adeiladau ar dan yr enghraifft, oherwydd mae'r bygythiad yno, petai mond i'r diffoddwr tân sy'n mynd I ddiffodd neu unrhyw ddefnydd o ffrwydron, mae hynny'n dod o fewn y diffiniad yna o drais. Ac hefyd mae malu camera ddwedwn ni sy'n cael ei gario gan w'r camera, fel mae hwn sy'n ynwynebu ni nawr. Byddai hynny'n drais, ond petai'r camera ar y llawr ac yn cael ei falu, yna niwed I eiddo'n syml bydda fo. Mi all na bobl ddefnyddio I Gymreigdod mwyn elwa. Mae hyn yn bosib. Mae rhaid I ni wrthwynebu y gyfundrefn I gyd. Mae rhaid I ni wrthwynebu y gyfundrefn yma sydd yn caniatáu bod rhai pobl yn cael 2 dŷ tra bod bobl eraill heb dŷ o gwbl. A mae'n golygu bod yn rhaid I ni feddwl, yn galed ac yn ddifrifol, yn hermau amharu, parhaus ac ysbeidiol ar y gwasanaethau teledu. A mae'n rhaid I ni wneud byd y cyfryngau darlledu yng Nghymru ac yn Lloegr, yn byd anhapus a nesmwyth. Na wyddan nhw ddim yn iawn beth fydd yn digwydd nesaf, nag o ble daw'r ymosodiad nesaf. Dyna'r unig ffordd a medrwn ni ysgwyd y darlledwyr yma, allan o'i cysgadrwydd, a chystal ddweudeg bron pobl o'r BBEC ac o Harlech y prynhawn yma. A mae yna bobl yn y cyfryngau yna yng Nghymru sydd yn byw ac yn elwa ar Gymreigdod a ddim yn codi bys bach o'i blaidau. Mae'n anodd iawn crynhoi 10 mlynedd o'n gyrchu ag o waith Cymdeithas yr Iaith, ond mi fyddwn ni'n dweud mae cyfraniad mwyaf Cymdeithas yr Iaith ydy bod wedi deffro ym mhobl Cymru y cwestiwn sylfaenol o beth neu pwy ydan nhw.